ס'איז געווען א מעשה נורא וואס דאס הייסט עין טובה דא אין עיר הקודש ירושלים אין רחוב ראפעפארט משפחת פערל, מורא'דיגע מעשה. די רעבעצן פערל איז אהיים געקומען נאך א טאג מחוץ לעיר, א שווערע טאג, זי איז געווען אויסגעמוטשעט, זי האט זיך געוואלט גיין לייגן שלאפן, זי האט געווארט נאר די קינדער זאלן אהיים קומען פון די ישיבה, האלב צען ביינאכט, די קינדער זענען אהיים געקומען און זי גייט זיך לייגן שלאפן, האט געקלאפט אין די טיר דארטן א אידענע וואס זי קומט דארטן גאנץ אפט צו עסן, די אידענע איז א פארצרה'טע אידענע, און ס'איז אביסעלע שווער מיט איר אויכעט, ווען זי קומט אריין האט זי אסאך דרישות, דאס איז נישט גוט, דאס איז יא גוט, פארמאך דא די טיר, דא לאז אפן, זי האט שווערע דרישות, ס'איז נישט לייכט מיט איר, מ'דארף פארברענגען מיט איר. און די אידענע האט געקלאפט אין טיר, און די קינדער האבן עס געזען אין קוקער ווי די אידענע איז דא, האבן זיי געזאגט, אה, די ווייבל איז דא, און זיי האבן געזאגט, נישט עפענען, נישט עפענען. און די מאמע האט עס געהערט, איז די מאמע שנעל אראפ פון בעט און זאגט פאר די קינדער, וואס איז דאס מיט אייך? קינדער, מען דארף וויסן וואס מען טוט, טוט מען נאר פאר זיך, העלפן א אידן. זי האט געזאגט פאר די קינדער, איר ווייסט וואס דאס הייסט א אידענע איז געקומען אזא וועג, זיי האבן געזאגט, די קינדער האבן געזאגט פאר די מאמע, די מאמע וויל דאך שלאפן אבער דער מיד, זאגט אבער איר ווייסט וואס דאס הייסט א אידענע איז געקומען א וועג, זי האט געוואלט עסן, און זי גייט צוריק איר האט נישט צו עסן, איר ווייסט וואס דאס הייסט? איר ווילט מיר העלפן? האט זי געזאגט פאר די קינדער, קומטס העלפטס איר קומט צו עסן. שוין, און זי האט דארטן געגעסן, און זי האט זיך מחיה געווען, זי האט פארברענגט דארטן, נישט לאנג, נישט לייכט, גאנץ לאנג פארברענגט. שוין, א נאכט ווען זי איז ארויס האט זי איר געווינטשן אז זאל זיין א שמירה אין שטוב. שוין, די מאמע ווען זי האט איר ארויסבאגלייט איז א מיידל געקומען צו לויפן און זי זאגט אז ס'איז דא א שלאנג דארטן אין שלאף צימער, ס'איז דא א שלאנג, האט די מאמע איר בארואיגט, ס'איז א ווערטל, וואס איז א שלאנג, ס'איז דא, ס'איז א יארישקע. האט די מיידל געזאגט, ניין ס'איז א שלאנג. זאגט, פון וואנעט ווייסטו וויאזוי קוקט אויס א שלאנג? האט זי געזאגט, זי האט געזען ביי די בילדער. האט זי געזאגט, ניין ס'איז א מייזל. שוין, ווי קומט דא א שלאנג? האט זי געשיקט א עלטערע קינד, גיי גיב א קוק וואס טוט זיך דארט. די קינד איז צוריק געקומען, מאמע ס'איז א שלאנג. בקיצור מ'איז געגאנגען, מ'האט שנעל פארמאכט די טיר, פארמאכט, גוט פארמאכט, זענען אלע ארויסגעגאנגען. מען האט באשטעלט גלייך א לוכד נחשים, א לוכד נחשים, און זיי האבן געזען פונעם פענסטער, ווען די לוכד נחשים איז אנגעקומען האבן אלע געזען פונעם פענסטער, עס איז א לאנגע שלאנג, די שלאנג איז שוין געלעגן אויף די מאמע'ס בעט אויף די גאנצע בעט, א לאנגע שלאנג, די לוכד נחשים דארטן אריינגעגאנגען, מען האט געזען ס'איז א פארגיפטיגע שלאנג געווען. ס'איז געווען א פארגיפטיגע שלאנג אז דער אייבישטער זאל אפהיטן ווען די מאמע וואלט געשלאפן דארטן, ווי דער אייבישטער זאל אפהיטן וואס ס'וואלט געווען. וואס איז דער טייטש? ס'איז געווען דא גרייט א שלאנג אבער דער קינדער ארעמאן און ראטעוועט, דער עין טובה ראטעוועט. קומט א א ווי שטייט אין זוהר הקדוש אז רב אלעזר ברב שמעון האט געזאגט אז האי מאן דרחים ליה קודשא בריך הוא דער רבונו של עולם האט אים ליב. איז אפילו בשעת וואס איז דא אויף אים א דין שיקט ער אים א מתנה, וואס איז דער מתנה? דער ארעמאן, פארוואס? ווייל מיט דעם וועט ער זיך ראטעווען פון מיתה, ס'איז געווען גראדע די שלאנג א מעשה וואס איז געווען מיטן טאכטער פון רבי עקיבא, וואס די חוזים בכוכבים האבן מיר געזאגט, האבן געזאגט פאר רבי עקיבא אז אין נאכט פון די חתונה וועט זי אוועק גיין, און שפעטער האט זי ארויס גענומען דעם סוכה האט זי געזען דארטן א שלאנג א טויטע שלאנג, אזא מעשה איז געווען אין ראפאפארט אין ירושלים. דאס איז א לימוד אויף אלע ענינים. זאגט אזא מעשה איז שנים מקרא ואחד תרגום, מען דארף עס צוויי מאל איבערחזר'ן און די דריטע מאל פארטייטש עס אויף דיינע מעשות, יעדער איינער מיט זיינס. א שכן האלט מיר איין קלאפן אין טיר, וואס בין איך דא עפעס א גמח געווארן? צו בחורים ביי זיי, יעדער איינער מיט זיינע ענינים, מוז וויסן וואס מען טוט, טוט מען נאר פאר זיך. די וואכעדיגע סדרה שטייט אין פרשה אז ביי די ברכות האט ער געזאגט כרע שכב כארי שטייט די וואך כרע שכב כארי זאגט די חידושי הרי"ם אז די ווארט פון א לייב אפילו ווען ער ליגט איז ער אויך א לייב אז אפילו חלילה ווען ס'מאכט זיך א ירידה פאר א מענטשן זאלסטו וויסן אבער זיי א לייב זיי שטענדיג זיך מחדש אפילו ביי א ירידה זיי זיך מחדש זיי זיך מחדש, ער זאגט בשעת וואס ס'גייט דיר ווי דו ביסט ביי עליה איז נישט קיין חכמה, ביי ירידה זיי דיך מחדש, ווייל א לייב אפילו ווען ער ליגט איז ער א לייב.